Oh la dé. Oh les gars, monsieur François il est pas là. Hein? Ah ouais, il est écrit sur le tableau des profs absents. Comment ça? Ouais, je pète sa mère, on commence à 10h, vas-y, je rentre chez moi. Pause. Moi, je me lève à 6h du matin pour aller prendre un bus qui passe à 6h30. Je me lève le cul le matin, je prends mes guibolles jusqu'à cet endroit précis et monsieur François n'est pas là. Tiens donc. Comment on fait? Comment on fait?